วัสดีค่ะ Hi guys. Today I teach you how to make questions that start with the you and how to answer. Let's start. So if you want to ask someone, did you do this? Did you do that? You say หรือยัง after the verb. For example, กินข้าวหรือยัง Did you eat rice? Did you eat? กินข้าวหรือยัง Did you watch TV? ดูทีวีหรือยัง So it's verb, object, and then put หรือยัง at the end of the sentence. Do watch TV หรือยัง Did you watch TV? กิน eat ข้าว rice หรือยัง กินข้าวหรือยัง Did you eat or did you eat rice? Did you go to the gym? ไปฟิตเนสหรือยังไปฟิตเนสหรือยัง Did you go to the gym? Did you watch the dish? Did you do the dish? ล้าง wash จาน plates dishes หรือยังล้างจานหรือยัง Next, how to answer. You just replace the word หรือยัง with แล้ว Unlike English, we don't have to change the form of verb like eat, ate, eaten, do, did, done. We don't have something like that. So we just put the word แล้ว at the end of the sentence. For example, กินข้าวหรือยัง Did you eat rice? กินข้าวหรือยัง You replace หรือยัง with แล้ว กินข้าวแล้ว You ate rice. You did eat rice. กินข้าวแล้ว Or if you didn't do it yet, you just say ยังค่ะยังครับ Next example ล้างจานหรือยัง Did you do the dish? Did you wash the dish? ล้างจานหรือยัง If you did, you say ล้างจานแล้วล้างจานแล้ว If you want to make it more polite, you say ล้างจานแล้วค่ะล้างจานแล้วครับ If you didn't do the dish yet, you say ยังค่ะยังครับ for man ยังค่ะยังครับ and that's it. Please subscribe for more videos in the future, and I see you next time. Bye bye.